Тэллэйдэр Ыраах хагдарыйбыт тыа быыһыгар кыра арыылаах тэллэй үүммүт. Кини аттыгар наһаа кэрэ дьүһүннээх улаатан эрэр дьааттаах тэллэй дьукаахтаспыт. Кини күнү быһа бэйэтин кэрэтиттэн астынартан атыны билбэт эбит, онтон арыылаах тэллэй улаатарын күүтэрэ. Биир үтүө күн сир-дойду утатан, кууран-хатан турдаҕына, ардах барахсан сөрүүкэтэн ааспыта. Күн, тэллэйдэр санааларын таайбыт курдук сылаас сардаҥаларынан чаҕылыччы тыган күлэ-үөрэ турбута. Ардах кэнниттэн тэллэйдьиттэр кэлиэхтээхтэр. Тэллэйдэр ону билэллэр, ол иһин дьону күүтэллэр. Үөн аһылыга буолумаары күрэстэһэр күннэрэ. Дьон илдьэ бардын диэн киэркэйэн, мичээрдээн ахан тураллар. Күүппүттэрин курдук ханна эрэ ыраах соҕус дьон саҥата иһиллэр. Маны истээт, дьааттаах тэллэй өссө улахан буолан көстөөрү сэлээппэтин көннөрүннэ, тииһин-уоһун оҥоһунна. Дьукааҕын көрөн арыылаах тэллэй барахсан ымсыыран дуу, үтүктэн дуу уһуу сатаата да, сатаан уһаабата. Ону көрөн кэрэтинэн киэҥ туттар тэллэй күлэн ымайда, арыылаах тэллэйтэн бэйэтин өссө ордуктук сананна, эрэллээхтик хантайан турда. Итиэннэ иһигэр бу курдук санаата: «Мин наһаа кытархай өҥнөөхпүн, кэрэ дьүһүннээхпин, кырдьык да, дьон хараҕар тута быраҕыллар тэллэйбин». Бу кэмҥэ арыы тэллэй муҥнаах эмиэ саныы турда: «Дьааттаах тэллэй наһаа да кэрэ өҥнөөх, улахан, оттон мин, баҕар, арыым-сыам дьон болҕомтотун тардаарай?» Арай эмискэ кыыс саҥата атаҕын тыаһа чуп-чугас иһилиннэ. Онтон кыыс бэйэтэ көһүннэ. Тэллэйдэр үөрэ түстүлэр, дьэ, өссө оҥостон тупсан турдулар. Кыыс сүүрэн кэллэ да, тута улахан, кыраһыабай дьүһүннээх тэллэйи көрөн сирэйэ сырдаата. «Эбээ, мин тэллэй буллум, кини наһаа үчүгэй өҥнөөх, кэлиий!» Эбээтэ кыыс дьааттаах тэллэйи үргээри турарын көрөн, тута буойа оҕуста. Кыысчаан улахан тэллэйи үргээбэтэҕиттэн хомойон, умса туттан баран иһэн эмискэ кыра тэллэйгэ иҥнэ түстэ. «Эбээ, оттон бу тэллэйи үргүөххэ сөп дуу? Кини кып-кыра уонна ыраас быһыылаах» диэн кыысчаан сэрэммиттии ыйытта. Эбэтэ аргыый аҕай тэллэй атаҕын тоһутта уонна астыммыт быһыынан эттэ: «Дьэ, бу тэллэйи төһө да кыратын иһин ылыахха сөп, тоҕо диэтэххэ ыраас уонна саамай сиэниллэр тэллэй буоллаҕа. Эн тугу барытын ис дьиҥин билэн эрэ баран быһаарынар буол, аҥаардас тас эрэ өттүн көрөн сыаналыыр сыыһа. Туох барыта таһа эрэ кыраһыабай буолбакка, иһэ эмиэ оннук кэрэ, ыраас буолуохтаах, оччоҕо эрэ олоххо суолтата күүһүрэр. Маны истэн турбут дьааттаах тэллэрэйдээх соҕотох туран хаалбыта. Кини аҥардас кэрэ дьүһүнэ дьоҥҥо туһаны аҕалбатаҕа, онтон арыы тэллэй дьоҥҥо үөрүүнү аҕалан, уһун кыһыҥҥы хаһааска ууруллан бэйэтин аналын толорбута эбитэ үһү.